Mon satèya, kèng terro aghili dâri ko-pakon sè bâdâ è Morlèkè rèya. Kèng cora'na satèya Dulmawi insaf, Ka' Par. Ghi' buru noro' berjemaah apaan? Ajiyâ karo kèng akting, Lè', Rut. Jhâ' ghâmpang parcajâ ka orèng hanya dengan modal penampilan. Tor kadhâng, aghâma karo aghâbây tamèng dâri perilaku menyimpang. Kalakowan cabul sakalipun, ketika è-framing bân casing aghâma, makè la nyata sala, bânnya' sè ta' tarèma. Rèng-orèng jhâ' ta' parcajâ jhâ' bulâ tobât, Bun. Bulâ kèng nèser ka rèng towa. Mangkèn bulâ kasta. Terro ambu dâri kalakowan sè ta' bhâghus. Eh, la dâ' emma orèngnga rè? Yâ, mèla karè HP-na. Halo? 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 Eh, mè' ta' abhânta? Pas karo amonyè malolo. Lakèna HP-na rosak. Buka. Eh, HP-na sapa monyè, jâ? Cong, Mat Kahar. Yâ, HP-na Dulmawi amonyè malolo, Cong. Kapan èangka' ta' sowara? Tèngghuwaghi tako' kèng rosak, Cong. Lo. Halo, Dulmawi. Arèya mè' bisa, Tèng. Eh, bânnè kèng rosak jâ, Tèng. Kèng bi' kakè ta' èpècè'. Èpècè' kemma bi' kakè, Cong? La, la jâwâb ghâllu, Tèng. Marèna la èbâlâ'âna. Halo. Dulmawi. Tadâ' Dulmawina, Cong. Kalowar paghellâ' rè'-narè'. Eh, ghi' ta' dâteng, yâ, Tè? Ghi' ta', Cong. Oh, iyâ, Tè. Sakalangkong. Eh. Sènga' kèng èpaghâdhi tang sepeda motor bi' Dulmawi, rè. Palang. Acora' ta' dinès sè Dulmawi. Alhamdulillah, yâ tang sepeda motor èpabâli. Nèka sepeda motor, Din. Kalangkong. Mè' cè' ceppet, Dul. Tako' sepeda motor kaparlo, Din. Sala abâ' èberri' ngènjhâm, pas sè andi' patè dântè'na. Ta' kèra, tarètan. Engko' pa' la kanca parlo, ta' kèra nya'-tanya'an. Sakalangkong ghi', tarètan. Dhigghâl bulâ ghi' palèmana. Coma ghellâ' ta' sempat mellè bensin. Nèka kabelli bensin. Bâh, enjâ' ta' osa, tarètan. Kan ko' la ngabâlâ, ta' osa èssè'è bensin. Malè engko' padâ ollè ghânjhârân. Oh, èngghi, sakalangkong ghi, Din. Dhâ-padâ, tarètan. Lebbi-lebbi mon parlo polè, ghibâ tang sepeda. Lebbi-lebbi bhâina. Ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya Allah. Rajâ dhusa engko'. La sala paham ka Dulmawi. Tor kadhâng, manossa kèng ghâmpang ghâllu menyimpulkan sesuatu. Ghâmpang curiga ka orèng, seolah-olah abâ'na sè palèng soccè. Bân orèng laèn èangghep tadâ' bhâghussa sakalè. Ya Allah. Assalamualaikum ya Rasulullah, ya Rasulullah. Dul. Yâ ambu ghâllu. Dâri dimma, Dul? Dâri pangajiân, Rut. Dâri pangajiân? Ya Allah, orèng ghus-bhâghus enga' rèya bi' Ka' Mat Jepar sè èkacurigaè. Lamon satèya engko' mantep. Engko' lebbi parcajâ ka Dulmawi tèmbhâng Ka' Mat Jepar. Yâ, kopèna, Dul. Èngghi, Rut. Bâdâ roko'na, Dul? Tadâ', Rut. Yâ, kala' kakè. Bâh, ampon, Rut. Tèghâl bulung kobângnga bhâi. Abâ, enjâ', jhâ' tola', jhâ' tola'. Èngghi, Rut. Kalangkong. Dhâ-padâ, Dul. Somat, la. Sè talka. Karènèng sè bhâi. Ampon, Rut. Roko' sampèyan bhâi. Bâh, arapa, Dul? Enten ta' napa. Roko' sampèyan bhâi. Bulâ ta' jhâ' roko'. Oh, iyâ la. Duh, karènèng sè bhâi. Oh iyâ, bâdâ. Lho, mon satèya teggher sè ko'-roko'na. Coma dâ' remma rè sè matotogghâ. Kakè kan ta' jhâ' roko'. Tèghâl, Rut. Ghuli palèmana. Bâh, mè' cè' kaburuna, Dul. Kè abhâjângnga. Ya Allah, kèng lakar la bhâghus ongghu kakè, tarètan. Mandhâr terros istiqomah è jhâlânna Pangèran. Dhâri dimma, Ka' Par? Yâ, adâ' kèng ghâ'-jâgâ'ân, Lè', Rut. Kan ta' nyaman ghârebbu malem satèya. Huh, enga' rèng lambâ' kakè, Par. Sampè' apa sè èjâgâ? Jhâ' ta' kèra bâdâ malèng. Ta' rèng ca'na kakè, Din. Malèng rè ta' ghântong ka musim. Dhâddhi mayu, padâ pangastètè. Apa polè satèya malèng la kalowar dhâri okoman. Sapa sè maksod kakè, Ka' Par? Pola Dulmawi. Adhu, ella jhâ' dâ' iyâ, tarètan. Mon padâ manossana, jhâ' ca'-kecca' nilai. Sènga' makè kakè, belum tentu lebbi bhâghus dhâri Dulmawi. Engko' ta' pernah aromasa lebbi bhâghus dhâri manossa sè kemma'a bhâi. Kèng engko' bisa bhidhâ'aghi. Orèng sè lakar la ongghu bhâghus atèna, bân orèng sè ghus mabhâghus kèng karna bâdâ maona. Dhâddhi mon Dulmawi bi' kakè rè kan kèng ghus mabhâghus. Sè ngoca' Dulmawi sapa? Tang bhâsa rèya umum, Din. Ka' Mat Jepar mè' acora' cè' bhâghel ka Dulmawi, tè, Din. Padahal Dulmawi rè cè' bhâghus, yâ. Biyasa, Rut. Orèng kecca' jiyâ ta' kèra bisa ngatèla' sisi bhâghus orèng laèn. Palèng sè paddhâng karo sisi jhubâ'ân. Contona, enga' Mat Jepar rowa, sè polana Dulmawi mantan malèng, pas anggep ta' kèra bisa aobâ. Orèng rajâ dhusa sakalèpon, Kèng lakar niyat aobâ ongghu. Lebbi bhâghus daripada orèng sombong sè aromasa abâ'na palèng bhendher. Abâ iyâ, Din. Mayu ambu, Din. Enjâ', Rut. Malem la. Tang sepèda dâ' emma? Jhâ' bi' engko' èsabâ' dinna'. Din! Din! Bâdâ apa, Rut? Tang sepèda èlang, Din. Masa', Rut? Polana mamaso' ka dâlem bi' kakè, Rut. Enjâ', ta' toman mamaso', Din. La kalè sabâ' dinna' bi' engko'. Polana bâdâ ngènjhâm. Sapa sè ngènjhâmâ, Din? Jhâ' iyâ kontakka. Masa' Dulmawi sè alakowa, Din? Rut, engko' tao kakè sè dhâddhi ma' bingong. Kèng mon tadâ' buktèna, dinah jhâ' narka orèng. Iyâ pola, encan Ka' Mat Jeppar ghellâ' rowa. Polana malèngnga satèya anyar kalowar dâri okoman. Hus! Atoro' Mat Jeppar kakè. Ma' èsarè bhâi. Èsarè dâ' emma, Din. Ta' rèngan mon sapè bisa ètabâng lolossa. Mon sepèda motor, ghendhol kontakka, makè ka Suramadu dâpa'. Iyâ tabâng, Rut. Sapa tao ghi' bâdâ sekitar dinna'. Satalka, Jeng. Pas cè' santa'an. Sala roko' ngrenneng sabâi. Ya Allah, sapora'aghi abdhina. Paistiqoma'aghi abdhina è dhâlem ajhâlân parèntana ajunan. Pasabbhârraghi abdhina dhâri sadhâjâna fitna tor angghebbhân jhubâ' dhâri orèng laèn. Ya Allah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maradda lah. Ya Allah, manabi ajunan menghendaki abdhi dhâddhi orèng bhâghus, bulâ parcajâ tadâ' orèng laèn sè bisa nolak. Juwa, Rut. Pas ghi' narka Dulmawi. Jhâ' wa' tangès tobâdhâ Dulmawi mangaterran ka atè. Sepèda motor kakè ta' kèra Dulmawi sè ngala', Rut. Ajâ karo fitna. Ma'lè Dulmawi jhubâ' robâ. Ya Allah. Iyâ bhendher kakè, Din. Ta' kèra Dulmawi sè ngala' tang sepèda motor. Wis la, makè la dâ' remma, sepèda motor kakè sè tèla èlang. Solusi terakhir, mènta jhâlân ka kalèbunna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Apa? Èlang è dimma, Rut? Èlang è roma, Bun. Ma' bisa èlang? Pola bi' kakè kèng ta' èpalebbhu sepèda motor, ayo. Yâ, è dimma bâdâ sepèda motor èpalebbhu mon è Morlèkè, Bun? Makè tang andi' sabâ' è lowar ghân lem-samalem. Ma' bisa dâ' iyâ, Din? Soalla orèng la kodhung parcajâ. Mon kakè kalèbunna, Murlèkè rè pagghun aman. Ta' kèra kaèlangan. Iyâ, ongghu. Dhâddhi, mayu parkarana si Rut ya dhuli nyarèyaghi jhâlân kalowar, Bun. Mon ta' dâ' iyâ, kakè pagghun sè campollaghi bi' orèng. Iyâ, ongghu. Ra-kèra sapa sè alako, Din? Mon kèng ko' tao, ta' lè tompo, Bun. Ma' ghi' torot, dâ. Iyâ, ongghu. Iyâ, ongghu malolo. Coma, bâdâ sèttong bi' engko' sè kacurigaè, Bun. Sapa? Mat Jeppar. Ma' bisa Mat Jeppar, Din? Soalla sè atotor jhâ' Murlèkè rè molaè ta' aman. Coma Mat Jeppar. Sè èghâbây alasan, polana Dulmawi la kalowar dâri okoman. Dulmawi kan la ambu alako enga' jiyâ, Din. Ta' mangkana. Arèya sè èkoca' lempar batu sembunyi tangan, Bun. Kapegghellâ Mat Jeppar ka Dulmawi rè ta' terbendung. Seolah-olah abâ'na ta' tarèma mon Dulmawi rè kennal bhâghus bi' orèng. Dhâddhi èghâbâyyaghi fitna. Malè Dulmawi jhubâ' robâ Murlèkè. Kèng kakè yakin jhâ' Dulmawi jiyâ lakar la ambu dâri kalakowan enga' jiyâ? 1000% yakin, Bun. Mon kèng Dulmawi rèya ghi' pagghun alako enga' jiyâ, jhâ' non ta' langko' korbanna. Dulmawi kan lako ngènjhâm tang sepèda. Tapè enjâ' èpabâli, ta' èpaghâdhi. Engko' malom bân si Rut nyarè sepèda motor jiyâ lèbât è lorong Dulmawi, Bun. Lanjuttaghi, Rut, ko' kèng la lesso. Terros engko' bân Budin ta' sengaja anyaksèyaghi Dulmawi abhâjâng malem, Bun. Dhâddhi jhâu dâri akal, mon kèng Dulmawi sè alako. Iyâ, ongghu. Yuk, tarik!